ar ôl hir aros, mi fydd y ffilm The Simpsons Movie yn cyrraedd ein cinemau. Dwi'n edrych ymlaen i weld y ffilm, ydy? Dwi yn edrych ymlaen, ond dwi'n meddwl bod yna un person sy'n edrych ymlaen hyd yn oed fwy ddydd, sef fan mwyaf y teulu o Springfield. Ie, Glyn o Ferthyr Tydfil ac Athrydion i'w gyfarfod o. Dim pwer di niwclea yma na'r Aztec Theatre. Sa'n gallu gweld y quickie mart na Moe's Tavern chwaith, ond yn y tîm efo'n hyn, mae yna dim bach o Springfield. Waw, mae'r lle yma yn anhygoel o wyma nawr gyda'r superfan y Simpsons, Glyn. Mae Glyn Scott o Ferthyr Tydfil wedi bod yn casglu nwydder Simpsons ers 17 mlynedd. Os ych chi ffansi teithio round Springfield a falle prynu Moe's Tavern, mi allwch chi. Mae yna fersiwn o'r gêm byd enwog Monopoly ar gael, hyd yn oed i'r Simpsons. A hefyd mae yna gêm Frustration gyda llong o fod cwdos a cang yn y canol fel y dais. Rhaid, dyma'r comic book guy, ond y fersiwn convention comic book guy, achos beth sy'n arbennig am hon, oedd rhaid i bobl casglu y barcodes oedd i ar cefn yr ffigur y Simpsons, torri nhw i ffwrdd, felly oedd o'n nhw'n moyn brynu dau o bob ffigur, yna mynd nhw gyd i'r toy fair yma yn California yn America, a wedyn nhw'n cael hwn, convention comic book guy. Hon yw ffigur ddryta, Glyn. Mae'n costio ti'r 200 punt. Mae'n bryn iawn. Dwi'n wedi dod mas o'r bocs. Dwi'n hyd yn oed dod mas o'r bag. Fel chi'n gweld, Homer ar ddechrau'r credits yw hwn. Ie, fel wyt ti, 200 punt. Ie. Mae'n hyd yn oed cloc sydd yn gweud yr amser yw'ch ben tafar mow fan hyn. Cwcw cloc, nid cwcw cloc y ffedyn, o na. Rhaid, mae hon yn ffram go iawn o'r ganfed penod o'r Simpsons, fel ych chi'n gweld. Hon oedd yn y benod. Ac mae wedi cael ei llyfnodi neu arwyddo gan Yardley Smith, sydd yn lleisio Lisa. Drud iawn. Mi allwch chi wrth gwrs hyd yn oed bwyta bwyd y Simpsons. Pasta, bat, hefyd spaghetti y teulu. A Itchy and Scratchy, pop fyna, a Manic Mallow, pop bat. Woohoo! Serial arbennig gath ei anfon draw i Glyn o ffrindiau'n Sbaen. Mae hon yn wag, ond wrth gwrs, mae'n un llawn yn yr atic. Mae Glyn yn prynu dau o bob dim. Right. Hon yw y siaced. Mae pawb sy'n animeiddio cymeriadau ar Simpsons yn cael siaced unigryw. Mae'r boi nath wneud bat, sef Ed. Mae Ed i cael hwn. Dyma'r teulu i gyd ar y cefn. Gath Glyn hwn gan y boi, sef Ed, wrth gwrs, ond mae hon mor amhrisiadwy. Dyw Glyn ddim yn gallu rhoi pris arni, ond mae e'n meddwl bod y casgliad yma i gyd gwerth bron i 20,000 o bunnoedd. Diolch, Glyn. Oi! Mae'r rhidian yn...